How many of una remember this guy, E-Money? E-Money wey come up the period wey be say Junior Pope take kpai. You understand? This guy now, this guy wey dey sing, E-Money wey be say he come up, he talk say he go take care of Junior Pope children, the three children. Say he go take care of them till those children grow. I believe say una remember that thing, that update wey be say e trend. Now, because I know say even E-Money heart no clear for the whole thing. Eh? Now, the reason why you see say E-Money dey do all these things on a low, eh? Na because say E-Money get one or two things wey be say e dey run with Junior Pope wife. All right, my people, before I go allow una watch this full video, you see this guy wey una dey see, eh? E-Money don carry am, and E-Money talk say no forgiveness at all, at all. Yes, una dey see in two hands. In two hands don become one because he was speaking with the two sides of his mouth. Una see this our work, eh? E no easy at all, at all. Na very risky one, and that is why before we go come bring una gist, we dey make sure say we get facts and figures. We dey make sure say we get evidence to back up the claim. Because in the court of law, na evidence na dey make person dey win. So this guy, I no even know where he do the video. I no know the location, but trust our Nigerian police now. They no dey waste time. They go just jump into their van like James Bond, go arrest that person. So this guy come come outside, come dey talk say E-Money, e get hand for the death of Junior Pope. In fact, E-Money talk say e go take care of the three children of Junior Pope. In fact, E-Money come dey follow Junior Pope wife dey do some kind kurukere matter. Hey, my people, see young boy, e just end im career like that. As e don dey like this, e go go prison, go dey chop beans kokoro wey no done. Beans wey be say, food wey be say e no dey even belleful all these prisoners, na wetin this guy go go dey chop. So anyway, make I just allow una watch this full video. You mustn't be a blogger, you mustn't be a, how will I put it, an influencer before you get your facts and figures right, before you come outside to say what you do not know. So I'll just allow you to watch this video. Please share this video. Let other people see it. Like I said, you mustn't be a blogger. You fit just dey talk anything wey be say you no know outside, wey be say person know about, and you come dey defame the person. And if they catch you, you go enter jail be that o. So share this video, make other people see am. Like this video and also subscribe to Gist Estate. I go send am for my Before Junior Pope kpai, Junior Pope don first dey let some group of people know say, how far, see the way I take dey. You dey get the point? Dem talk say the very day wey be say Junior Pope kpai, Junior Pope wife sef go do wakadugbe. You dey get the point? Junior Pope wife sef, e get where e pull some, you understand? I no wan dey pull mouth for talk anyhow. But you wey be say you get sense, you suppose know wetin I dey talk. Now, now, dem don dey expose them one by one. E-Money. So na this one, na im be the way wey be say you take help your friend. Abi? Now, now, the guy don kpai o, you don get full access to the woman. You don get full access to the woman just because say the woman fine. Just because say the woman get yansh, you no fit pull her for ground. You dey follow another person wife. Now, now, una don do wetin una wan do to make sure say una take the life of this young man. Eh, now, you don free. Dey do wetin you dey do. But no worry, eh? E get time for everything. You see the way Junior Pope take kpai so? Most of una wey be say una get hand for this thing, una dey reason am say na una be the god of Junior Pope. When Junior Pope dey struggle, even till this guy go kpai now. This movie industry, e get the way e take dey for am. Every other person dey progress, but this guy no dey progress. Dem no dey even dey give this guy work. Dem no dey give am work. But no be that one I wan talk for this video. I just wan let you know, E-Money, e no get anybody wey go come this life wey be say last last e no go comot. You understand? Whether person kpai you or you kpai by yourself, you go must surely kpai one day. That one na just sure. That one na just price wey be say everybody go need to pay when the time don reach. You dey get the point? So this one now, no be me talk am o. Before you go talk say, this boy, where you for see this news again? That's why I decide to play this woman video. You understand? I fit even decide say I no wan play am. But based on most of una wey be say my matter dey always dey pain una, na im be the reason why I dey play this video. So no forget to help me share this video because e get why.